se revelan oscuros y perturbadores secretos sobre los verdaderos orígenes y la naturaleza de Winnie the Pooh y sus amigos del bosque de los 100 acres. Lo que parecía ser un mundo encantador de la infancia se convierte en una pesadilla inimaginable. Era una tarde nublada y gris cuando tropecé con el desván polvoriento de la vieja casa de mis abuelos. Entre cajas llenas de recuerdos olvidados